kes on käinud pimedas, on kohtunud oma tõelise minaga. Eestis pakub sellist iidset ja ekstreemsena tunduvat rituaali leesoja nõid tuulelee. Tuulelee elab Pärnumaal, Varbla vallas ja peab seal oma nõiatalu. Kaartidega ennustama hakkas ta juba lasteaias. Pimeda ruumiriitusega alustas nõid 1997. aastal. Sa oled siia seitsemaks päeks üksinda, pimedusse vaikusesse. Ja kolmandal päeval, kui aju ei saa enam väljapalt tööd, siis ta pöördub su sisemusse. Ja igal ühel on erinev, et ma ei tea, mis sinu sest välja tuleb. Igastas sa kohtud oma minaga, kohtud oma hirmudega, oma allasurtusega, oma soovidega. Seitse kuud võtsin hoogu ja mõtlesin, kas pime ruum on ikka minu jaoks. Otsustamine võttis kaua, sest tundsin hirmu, vaikuse, üksinduse ja suletuse ees. Ajapikku mõtlesin pimeda ruumi enda jaoks lahti ja hakkasin nägema sellest võimalust õppida ennast uuesti tundma. Muidugi ahvatlesid ka võimalikud nägemused ja vaimsed rännakud. Muide, pimeda ruumi rituaal maksab 170 eurot. Tuleb välja, et teenus on nii populaarne, et järjekorrast tuleb oodata vähemalt pool aastat. Minek. Ruum asub paksu segametsa sees. Paarsada meetrit nõiamajast. On soovitatav kaasa võtta oma padi ja tekk. Lisavad kodulikku turvalisust. Ja muidugi söök seitsmeks päevaks, sest toateenindust ja cateringi seal all ei ole. No nii, olemegi kodus. Ma lähen korraks valmistan selle ruumi ette, puhastan ära, siis ma ütlen sulle, kui sa võid tulla. Et sa võid hetkora tõmmata hinge. Kuidas sa puhastad? Suitsuga. Lähen pimedasse ruumi, kus järgnevad seitse päeva pole ühtegi valgusallikat, kella ja ma pean olema täielikus vaikuses. See tähendab, et ma ei tohi isegi ise endaga rääkida. Minu tegevust jääb salvestama infrapuna kaamera. Viimane hetk maa peal. Tunded on segased ja ma ei taha neid endale peale lasta. Leian siiski lohutust. Üks hea asja on see, et seal all pole sääski. Ei, seda ei ole. Sellest maru pisikesest ruumis saab järgmiseks seitsmeks ööpäevaks minu kodu. Natukene hääl väriseb, ei ole väga mugav mõte esialgu veel. Siin on kraanikaus äravooluga, kaks sellist pange kraanimet enda ja nõudepesuks tugitool ja siis on voodi. Siis siin on ainus müratekitaja, on kiirgedukann. Seda on vaja selleks, et ikkagi saaks endale kohvi ja teed ja puljungit ja kiirsuppi teha. Siin on vähe külmem riiul, kuhu panna siis näiteks mingi kala, mis mul on kaasa võetud see. Ja kui siit välja lähme, siin taga on koridor. Ja koridori juures on siis on prügikast ning kemerg. WC-s pead istuma, saad aru, et sa ei ole mees. Ja siis on see turvas, mida sa saad peale visata. Ja siin ei ole põranda kütet, sokkidega natuke ebamugav olla. Ja mind siis lahutab maapinnast neli just ja päris korralik kiht mulda. Seni on siin koopas ise ennast otsimas käinud kümneid inimesi. Pärast väljatulekut on inimene ümbritseva suhtes väga tundlik ning tavaellu naasmine võib olla keerukas. Pime ruum on nii populaarne, et leesoja nõid ehitab just praegu teist pimedat ruumi lisaks. Ta sümboliseerib nagu ema üska,
et sa lähed tagasi sinna looteelsesse seisundisse. Ja kui sa siit välja tuled, siis need kõverused on täpselt nii nagu laps sünnib läbi tuppe kõverust, et see, mis sa oled siin kogend või mis on sinu jaoks olnud keeruline või raske, sa tõtad siia, kui sa uuesti lähed, siis su saatuse rada on teistmoodi lahti. Siin maal olen ise enda ainus kaaslane. See tähendab, et aju toodab palju, mida üles tähendada. Seetõttu võtan kaasa paksu kaustiku ja mõned pastakad. Nelja ukse taga maa all olevas ruumis on kottpimedus. Järgnevad 7 ööpäeva saab kompimisest minu tähtsaim meel. Head pimedus sulle! Aitäh! See nüüd kolmas uks, mis tal läheb kinni ja see läheb riivi. Vastu ole proovust. Ja 7 päeva pärast ma siis tulen järgi. Öösel.